ni yabaki qo, na itavi bibi sa mai qaravi nikua. Ena mai tavoci e dua na ilakolako vou ni veitokoni. Keimami sa veitokoni na neimami itubutubu. So beka era matanitu ena government scholarship, so na FAB scholarship na gauna mai loma. Kemuni qo sa TLTB scholarship. E kau mai na ilavo ni veiyasana taucoko, na veiyavusa taucoko, na veimataqali taucoko, e kovu na nodra qele me rawa ni lisitaki. Sa sega ni qai yalani wale toka na vuvale se loma ni yasana. Ka o Viti taucoko. Ka o iTaukei taucoko, ni turaga iTaukei taucoko, ra vakavanua. Ka ra vakadonui me vakayagataki na nodra vanua. Kena yaga sa soli tu vei kemuni. Mo dou na maroroya. Mo dou na taqomaka. O na nona vakayagataka tu na nona iyau na iTaukei kei na iyau e rawa mai na noda iyau na iTaukei. Me baleta na kawa iTaukei ena veisiga ni mataka. Sa tekivutaki qo. O ni na vakayagataka vakavinaka. Mo ni na kilai tani tiko na nomuni toso tiko. Keimami qo, era veitauri liga taucoko na veiyasana kece e Viti na neimami vuli qo. O ira na turaga bale kei Viti, na veituraga ni yavusa, na veituraga ni vanua, veituraga ni mataqali. Ena kena matabose e vakadonui me tikivi e dua na tiki ni lavo e soli tiko me baleti ira, baleti keimami vakatikina, vakayasana, vakamataqali, sa nanuma me sa kumuni me baleti keimami taucoko. Keimami qo na kena isema. Dou maroroya. Ni na cava nomuni vuli, ni nanuma tiko. E colati taucoko tiko na iTaukei e Viti na nomuni vuli. Ni lako mai mo ni mai yaga, ni mai tutaka na ka e baleta na vanua, ni cibitaka tiko ni gone iTaukei ni vanua oqo. Cakacaka vata kei ira na veimatamata eda tu vata koya ena vanua oqo, era rawata vakavinaka tiko na nodra vuli. Levu vei ira e dui colata tu ga vakavuvale. So vei ira vaka scholarship ni kabani se matanitu. Kemuni sa colata na nomuni vuli. Na iyau a soli vei ira na noda qase. Na qele maroroi. Era sa kila. Dua na kena ivakayaga oqo me baleta na nomuni vuli. Ka ga e tukuni vei au ni veitabana ni vuli dou na vulica. Na vanua eda malumalumu tiko kina, sega soti ni levu vei keda vakaitavi tiko kina. Na aircraft engineering, biotechnology, civil engineering, commercial pilot, land survey, vata kei na MBBS, koya na Bachelor of Medicine, Bachelor of Surgery, ka ni vuniwai. Vanua sega soti mai ni lelevu na turaga, marama iTaukei era cakacaka tu kina na gauna oqo, sa soli vei kemuni na kena vuli. Me yaco mai na gauna sa da na tautauvata na keda iwiliwili vata kei ira na veimatamata cokovata ena veiqaravi ena veitabana ya. Dua ga na gauna lekaleka. Ni gumatua, rawani. Vinakati mo ni vakayagataka vakavinaka na nomuni, na isolisoli qo. Vakayagataka vakavinaka na nomuni gauna. Ni vakayagataka vakavinaka na nomuni bula. Sa tu na ka ni veitemaki ena gauna qo, rawa ni vakasisea sara ga vakadua na nomuni inaki mo ni rawa ka. Na wainimate ni veivakamatenitaki, na veimate veitauvi eso. Dewa tu vakaveitalia ni da sega ni mamaroroi, da sega ni qaqarauni. Ni qarauni kemuni kina. Sa sega ni ga ni rau na itubutubu rau sa ogataka tiko na nomuni vuli. Eda sa ogataka taucoko na nomuni vuli. Ni maroroya me vuavuai vinaka.